Inki mwanchera iga moikaransete ebirogo, mokonya gotong'aina aa, mokonya kong'aina abataka ng'a nkobakorera more emeremo, na mori kobakorera. Motare gwancha iga, mosarere na motiga Kenya etigare igo, abataka mbakonya kobarigia naende kende nkeiyo mokobakorera. Ogote omondieki ore gokorwa nyanchwa, inche egasi yane y'omogoteria, Salamu mfalme, lakini egento nkobateebia iga, inwe mokobweka gusii, Inwe aba, naki moragwenere ense motari noboamo, korende chisemi na ebirengererio bitari ebironge biabaatanana, inwe abanyene ogoikerania amang'ana inamoganete. Buna bono orooche, ebinto biamentire amagori, ebinto nkorera aba, abanto nkorera bare. Chichokora nchibwati morembe, abanto b'omogote nimbabwati morembe, abe chipigipigi, mama mboga, ata banyakupita ata bare baria bare ase emepaka, mbabwati raa. Bono ense eragenderere ekabira eye, aba iga nabwo bakoimokia koromi y'ense eye, naki ense eye ekogenda. Rigereria ase ase echuma erimu y'egari, abanto aba nabo bwate babwate ebirengererio ebiya sana ninwe mokobasebererania. Omoreng'anio onde okabere noyo, tokoruta rigena roche omanye koruta endoanio obwate ense. Abwo eratoke nendo abwo eratoke nendo erio ang'eti oro ekwete otebe ng'a kwabwatire. Rosie ense na amanda amang'oto mwakoima onye goteba ng'a Raila Raila Raila. Inwe amatajiri more Kenya mpaka abanto be chikanisa mwatenenire imara motebe ng'aki ense ekoba ekabira oyo nere okorwanera. Titomoroche na toba nchera toigotete, ekiagera abanto mbaro bakoneria abande, nore ndisabu, nonye ne chichibu, mbaria gokora gasi boronge. Nkoigwa more chinsinyo abanto bagoitwa bakanya kong'enta igoro y'emegondo.